2025'ten herkese merhaba arkadaşlar. Sabahtan beri videonun girişini çekmeye çalışıyorum. Bir türlü çekemedim. Çünkü ilk defa planlı bir şekilde bir video yapacağım. Kurguladım. Bugün 2025'teki planımızı, vizyonumuzu hazırlıyoruz. 2024 bilmiyorum hepiniz için nasıl geçti ama ben 2024'ün sonunda 2025'e girerken şunu dedim. 2024 çok hızlı geçti. Bunun sebebi bence yapmak istediğimiz onca şey var. Bir kısmını 2024 yılında da yapamadık. Bu sebeple 2025'e daha hazırlıklı ve ne istediğini bilerek girmek istiyorum. Öncelikle 2024'te çalıştığım için notlarıma bakıyorum. 2024'te nasıl bitti, ne öğretti? Ben kendimi daha iyi tanıdığımı düşünüyorum. 2024'ün bana kattığı en büyük şeylerden biri bu. Kendimi tanıma fırsatı buldum daha fazla. Olaylara yaklaşımda nasıl tepkiler verdiğimi biraz daha izledim. Bu yüzden kendimi düzeltmem gereken noktaları fark ettim. Bunu insanlarla olan iletişimimde de kendime davranışımda da aynı şekilde. Onun dışında 2004 benim için zordu. Ev değiştirdim, askerliğimi yaptım, işimi değiştirdim. Onun dışında zaman çok hızlı aktı. Herhangi bir şekilde çok hızlı bir şekilde geçti zaman. Aslında sanki 2024'ü bir iş yapmış gibi bitirdim. Bu yüzden 2025'e daha çok kendi isteklerimi, kendi yapacaklarıma odaklanmak istiyorum. Süreyi de bu sefer mantıklı kullanacağım. Umarım güzel olur. 2025'te ne yapacağız? Sizin de bunu kendiniz için yaptığınızı varsayıyorum, yapmak istediğinizi varsayıyorum. Umarım hepinize faydalı olur. Bence yapmalısınız. Öncelikle 2025'te şunu yapacağız. Bunu ağzımda tutuyorum ama umarım kötü durmuyordur. 2025'te yapacağımız, istediğimiz şeyleri sizin de ilk önce bir kategoriye ayırmanızı istiyorum. Ben bunları toplam 6 kategoriye ayırdım. Birisi kişisel gelişim, 2 sağlık, spor diyebiliriz. 3 kariyer gelişimi, 4 finansal hedefler, 5 sosyal hayat, 6 da hobi. Aslında hepsi genel başlıklarıyla herhangi bir tarafa çekilebilecek bir yer. Bu arada şimdi 6 tane başlığa ayırdım. İlk öncesi kişisel gelişimle başlayacağım. Bir yandan da buradan da not aldım. Şimdi IELTS sınavına hazırlanan bir önceki videoda söylemiştim. İzlemediyseniz şurada demeyeceğim. Büyük ihtimalle izlemeyenler de vardır. IELTS sınavında girip 7.5 almak istiyorum. 7.5 yaklaşık C seviyesine denk geliyor ve yurt dışında, yurt içinde birçok yerde geçerli bir not almanızı sağlıyor. Kendimi kişisel gelişim olarak gördüm. Aynı zamanda hobi olarak da sayabileceğimiz kitaplar var. Kitap okuma. Geçen seneki kitap okuduğum sayısı yani 2024'ün kötü olduğunu belli ediyor. 6 tane kitap okumuşum. 2023'te 32 tane kitap okumuştum. Şu anda İstanbul'un yoğunluğu tabii ki buna etkiledi. 2025'teki hedefim de burada ayda 2 kitap olmak üzere toplam 24 tane kitap okumak. Bence kitap okumanın en zor kısmı ben yani 2024'te neden okuyamadım dersek 2024'te çünkü ne okuyacağımı bilmiyordum. Yani okuduğum kitapları belirlememiştim. Ne zaman okuyacağımı belirlememiştim. Bu yüzden çok eksiye düştü. Şu an 2025'e girerken 2 tane kitapla başladım. Birisi Leonardo da Vinci'nin biyografisi ya da hayatını anlatıyor bir farklı bir yazar tarafından. İkincisi de sosyal medyada gördüğümüz Düşün ve Zengin Ol. Daha da burada kişisel gelişim üzerine daha sonra kitaplara tekrar dönerim. Biraz daha ilerlemek istiyorum. Sağlık ve fitness tarafına geçiyorum. Bu tamamen benim kendi zevkim. Tenis sporuyla daha önceden ilkokuldan beri ilgileniyorum. Devam etmek istiyorum buna. Zaten profesyonel bir düzeye çıkarıp profesyonel turnuvalara katılıp ama hani herhangi bir yarış peşine değil sadece turnuvalarda yer almak istiyorum. Bunu daha sonrasında işte etrafında bu sosyal komünitenin içerisinde yer almak ve bunu da aktarmak, paylaşmak istiyorum. Sporda devam edecek olursam şu anda ekstra başka bir spor dalıyla ilgilenmek istemiyorum. Ama fitness'la haftada 3 gün olacak şekilde maksimum ve minimum diyorum bunu soranlara. Geçen sene 2024 ve 2023'ün yaklaşık 7 ay boyunca sporla çok ilgilendim. Haftada 5 gün gibi hatta daha ortalamaya vurduğumda yıl içerisinde 4'e düşüyordu. 4 güne denk geliyordu. Böyle bir spor düzeni oluşturmuştum ama bu İstanbul gibi özellikle yoğun iş çalışma şehrin ulaşımında çok sürdürülebilir değil ve
Ne kadar doğru bir sorgulamaya girdiğim için bu şekilde istemiyorum. Haftada 3 şeklini, formunu, hareketini arttıracak şekilde bir düzende ilerlemeye çalışacağım. Diğer bir başlık kariyer ve gelişim. Şimdi kendimle daha önce bunu belki de bahsetmedim. Büyük ihtimalle şu anda bahsetmemde bence bir sakınca yok. İş analisti olarak çalışıyorum. Endüstri mühendisiyim. 22 yılında mezun oldum ama iş hayatına 21'den beri atıldım. 21'den beri çalışıyorum iş analisti olarak. Bu benim 4. senem olacak bitirince. Bu konuda da kendimi geliştirmeye her zaman devam ettim. Zaten iş süreçlerinde vesaire bunu şahit olabiliyorsunuz. Ama benim bir yandan da istediğim dünyanın da o tarafa doğru ilerlediği yapay zeka alanında kendimi geliştirmek. Yapay zekada neler yapabilirim derseniz, şimdi bunu not aldım ama diye bakıyorum kaçırmamak için. Birincisi burada tabii ki eğitimler almak ve birçok yapay zeka aracı çıktı. Kimisi bunu çok iyi biliyor, yani çok iyi bilmiyor. Herkes aslında kendi alanını biliyor ama çok fazla fırsat var. Bu sadece fırsat konusu, hem maddiyata veya herhangi bir gelişime de dokunabilir. İşte birinin insan hayatına fayda sağlayabilirsiniz. Bir problemi çözmeye çalışabilirsiniz. Ya da keşfetmekte de olabilir. Bir problemi bazen görmek de çok zor olur. Bu gibi yapay zeka araçlarını, kullanım alanlarını vesaire detaylı bir şekilde araştırıp uzay boşluğu ve herkes hani uzaya ilk gitmenin faydası var gibi düşünün. Yani gidiyorsun, bir şeyler keşfediyorsun ve bunu paylaşıyorsun. Bunun bazen çok yararlı da olabilir, bazen gittiğin o yol boşa da gidebilir. Ama bu bir fırsat. Tabii ki bunu da değerlendirmek herkesin kendi talebi. Ben bu konuda kendimi geliştirmek istiyorum. 2000 yılında bir internet çıktığında hepimizin ilgilenmeyip insanların dalga geçtiği bir noktadansa yapay zeka gibi şu anda birçok insan daha adapte olmaya çalışıyor. Bizim de bunu sağlayıp hayatımıza katmamız. Çünkü nereye doğru gittiğimiz, ne olacağı ileride hep beraber göreceğiz. Yapay zekanın bir anda fırsatlarından mahrum kalmamak için olabilir. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Mesela burada yapay zeka konusunda bazı insanlar benim yaptığım gibi ailelerini, hayatlarını videoya alıyorlar. Daha sonrasında bunu yaşanabilir bir dünya yapılabilirse hem ailesinden kopmamış, belki de sonsuz bir hayat, her zaman insanların en başından beri hedeflediği bir noktaya yapay zeka ile erişebilir olacağız. Neden olmasın diye düşünüyorum, çünkü hepimiz bir baktığımızda davranışlarımız evet değişebiliyor zamanla ama çoğunlukla aynı şeyleri, aynı tepkileri veriyoruz. Çok uzun tuttum. Burayı kesebilirim. Ya da hızlandırın siz. Finansal hedef. Finansal hedef konusuna girecek olursam burada ben kendime şöyle bir hedef koydum. Finans alanında kendime bir eğitim almak, 2 tane finansal eğitim tamamlamak istiyorum. Bunlar yatırım konusunda ve harcama konusunda. Daha sonrasında belli bir ekonomi sağladığınızda şey oluyor. Bu parayı harcama koşullarını ve şartlarını ayarlamanız gerekiyor. Bununla alakalı bir eğitim alıp tamamlamak istiyorum. Diğer bir hedefim bu madde için varlık büyütme konusu. Yani şu anda kendime koyduğum hedef, benim bu değişebilir. Elinizde bir sürü mal varlığınız vardır, nakitiniz vardır, değişebilir. Buradaki 1 birimlik barimimi 3 birime çıkarmak istiyorum. Bunun için neler yapabilirim? Bu eğitimlerle işte kendi bir tecrübemle beraber buna ilerlemek istiyorum. Buradaki finansal eğitim konusu veya yapay zeka konusundaki araştırmalarımı da yine YouTube'da videolar şeklinde oluşturmak istiyorum. Çünkü bir şeyi öğrenmek, bilmek aslında birine öğretecek noktaya ya da paylaşacak noktaya gelmekle başlıyor. Bunu neden bu şekilde sunmayayım diye düşünüyorum. Hem kendime motivasyon hem de öğrendiğim şeyleri paylaşmayı seviyorum. Bence de faydalı olacağını düşünüyorum. Diğer bir başlık sosyal hayat. Şu an sosyal hayat olarak 2018'de bir yurt dışına çıktım. Ondan sonra hiçbir zaman yurt dışına çıkmadım ve aklıma da gelmedi. Sanki yani zaten pandemidir, depremdir gibi olaylar sonrasında bunu yürütmek pek mümkün olmadı. Bu yüzden şu andaki hedefim 2 defa yurt dışına çıkmak. Bu yurt dışı herhangi bir ülke olarak yazdım. Herhangi bir, yani belki Asya, Avrupa gibi bir kısıt olmadan sadece bu yıl içerisinde 2 tane yurt dışı yazdım. Bunun dışında Türkiye'de de bence keşfetmek gereken birçok nokta var, kültür var.
Bu yüzden de 3 tane yeni Türkiye'de bir şehre gitmeyi hedefliyorum. Bunu 3 tane yeni demem bazı düşünün az geliyor olabilir ama baktığımda zaten Türkiye'deki birçok ile daha önce ziyaret etmişim bir şekilde. 2024'ten sonra 2025 içinde 10 farklı Türkiye'deki bir ili ziyaret etmek istiyorum. Bu neresi olsun veya neresi olacağı hakkında bir bilgim yok. Yani örneğin geçen hafta ocağın sonuna geldik. Geçen hafta bir anda Adana'ya gitme kararı verdim ve Adana'ya gittim. Bence bu bir şehir sayıldı. Yani yaklaşık 3-4 senedir belki Adana'ya gitmiyordum. Hedeflerimin ne zamandan hazır olduğumu görün. Kitapları da saydım az önce. Neyse geçiyorum hobilere. Hobiler kısmında güzel başlıklar var mı? Var. Evet. Bence eğlenceli. En eğlenceli kısmı bu. Şimdi burada gardening yazdım ama aslında ev içerisindeki çiçek besleme, çiçek bakımı. Çok fazla bitki dünyasıyla alakalı bilgimiz yok bence ya da hiç araştırmıyoruz, bilmiyoruz. Halbuki zamanında bunlar hem bizim zehir olarak kullanılmış hem de bu zehri panzehir olarak kullanılmış çeşitli yediğimiz şeylerden zehirlenebiliyorken yediğimiz şeylerden neden faydalı olacak besinleri alarak iyileştirmeyelim diye çok sordum. 2024 yılında da bir kere zehirlendim. Bunu düşünmeme sebep oldu diyebilirim aslında. Bu yüzden bitkilere daha fazla odaklanarak ilerlemek istiyorum. Burada da şeyle ilerlemeyi planlıyorum. Bunun üzerine kitapları okuyarak. Çünkü videolar veya internet bir yere kadar gerçekçi oluyor bence. Bilginin her zamanki gibi hani ansiklopediler öldü ama hala aranıyor. Bilgi olarak arıyoruz. Ben de o şekilde ilerleyeceğim. Diğer bir konu sanat ziyareti. Sanat ziyareti demişim ama genellikle sanatsal herhangi bir aktiviteden bahsediyorum. Burada birazdan videoyu tekrar orada devam ettireceğim. Google'daki geçmişim benim açık. Nereye ne kadar ziyaret ettiğimi kendisi not alıyor. İşte alışveriş merkezine mi gittim, spor salonuna mı gittim, bu vakti nerede harcadım. En çok yani baktığımda içime dokunan sanat tarafı oldu. Yani bence sanat insanın kendi ruhunu besleyen bir şey. Farkında olmadan bu neden sebep oluyor bilmiyorum ama bir sanat parçası etkileşim kurduğunuzda bir şeyle daha sonsuz veya daha tatmin oluyorsunuz. Bunun sağlayabilecek şu an hayatta çok fazla bir şey yok. Bu yüzden bence çok değerli. Diğer bir konu video yazmışım buraya. YouTube'daki video kalitelerimi arttırmak. Şu anda 15. dakikadayım. Umarım kesecek videom sayım çok fazla olur. Onun dışında da son nokta paraşüt veya yüksekten atlama. Uzun zamandır istediğim bir şey. Bunu 2025 yılında yapmak istiyorum. Not olarak aldım. Bu planı kuracağım. Daha önceden de yapmak istiyorum. Türk Hava Kurumu bunu eğitimini veriyor. Ben de bu eğitimi alarak veya farklı bir özel kurumdan eğitim alarak bunu 2025'te tamamlayıp geçmek istiyorum. Şimdi şöyle düşündük burada. Bunu bir arkadaşımla konuşuyorduk. Yarın ölsen neyden pişman olursun demişti. Galiba şu an öldüğünde hani neler gelecek aklına, neler yapmak istiyorsun diye bir liste çıkarsak 5-6 tane bir liste çıkar. Bunlardan birisi benim yüksekten atlayıp, paraşütten atlayıp yeryüzüne doğru süzülmek. Böyle bir fırsat şu anda hayattayken neden yapmayayım da bekleyeyim diye düşünüp 2025 hedeflerine koydum. Bence bu videoyu da durdurup artık aklınıza gelen ne varsa sizin de 2025 için çalışmanız veya hedeflemeniz gerekiyor. Çünkü yarın ne olacağını hiçbir zaman bilmiyoruz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz ondan da bahsedeyim. Reklam gibi oldu ama ürün yerleştirme her zamanki gibi yaptık. Google haritalara giriyorum. Aşağıda Sen diye bir alan var. You yazıyor, bilmiyorum Türkçe'de ne yazıyor. Sen tarafına giriyorum. Explore Time en aşağıda Visit diye bir başlık var ve altında Explore Timeline diye yazıyor. Burada Timeline'a tıkladıktan sonra size bir zaman çizelgesi veriyor aşağıda. Bugün nereye gittim mesela bunu gösteriyor. Ya da 2024 seçiyorum ben. 2024'te 24 Haziran'da neredesin gibi bir şey gösterdi mesela. Bunun gibi şeylerinizi, geçmişinizi izleyebiliyorsunuz. Ben bunu kapatmadım bilerek. Gün gelince böyle bakarım diye. Ta yurt dışına çıktığım günden itibaren gezdiğim şehirleri gösteriyor. Şöyle görünecek mi bilmiyorum ama şansımı deneyeyim.
50 tane gezi yapmışım 483 günde. Bunların içerisinde çoğu İstanbul, Muğla var, Gemlik var tabii ki, Konya var, Konya değil pardon, Antalya var, Mersin var. Şu ana kadar uğradığın yerler. Bu sayı çok eğlenceli. Bunu da bilmiyorum görünüyor mu ama hemen aynı yukarıda yerler diye geçiyordur büyük ihtimalle. Places diye yazıyor. 342 tane alışveriş merkezine gitmişim. Alışveriş yerine gitmişim. Bunu shopping diye geçiyor. Bunun yanında 288 tane restoran, kafeterya gibi food and drink konusu var. 5 tane airport, havalimanına gitmişim. 55 tane aktivasyon yeri. Yani mesela parklar, açık müzeler gibi yerler. Sporla alakalı 37 tane yere gitmişim. 48 tane kültürel yerde bulunmuşum. Otel konusunda da 38 tane otel yazıyor ama bu konaklama yeri vesaire gibi düşünülebilir. Yani buradaki sayılara baktığımda işte sanatla alakalı, kültürle alakalı 48 yer var. 342 tane alışveriş varken bunun yerine 48 tane sanat yeri olması bir soru. Bence düşündüğünüzde hepimiz biraz böyleyiz. Kendimi yargılıyorum ama sizi de es geçmedim. Bu zamanda 60 tane şehri ziyaret etmişim. İstanbul'da 694 yer. Sonrasında Osmaniye'de 19 yer geliyor. Adana'da 12 yer. Gemlik'te 140 yer. Bursa'da 40 yer diye gidiyor aşağılara doğru. İzmit'te 20 yer. Ankara'da 26 yer. Eskişehir'de 77 yer. Bodrum'da 7 yer. İlçe olarak da ayırmış. O yüzden bayağı bir detaylı. Şimdi dünya kısmına geldiğimde Türkiye'de 60 şehir, Almanya'da bir şehir görünüyor. Bakalım bu sene bu takvim nasıl da olacak, değişecek göreceğiz. Onun dışında Insights kısmı var. Orada da aylar içerisinde bir ayda neler yaptığınızı gösteriyor. Kaç dakika yürüdünüz, nereleri ziyaret ettiniz, ne kadar zaman harcadığınız gibi bilgiler var. Siz de kontrol edebilirsiniz. Şimdi 2024'ün bitirdik. 2025 ile alakalı bir video oldu. Biraz da bayağı da uzun sürdü. Umarım kesebilirim. Kesemediğim noktada hızlandırıp atlayabilirsiniz. Bundan sonraki süreç, şunu söyleyeceğim. En önemli kısmı. Burada not aldığınız ya da aklınızda olan şeyleri yazıya döküp bir yere yazmanız çok önemli. Ve bu sonrasında bu yazıyı görünür bir yere asmanız gerekiyor. Ve tekrar etmeniz, yani bunu es geçmemeniz lazım. Size kendinizi hatırlatmanız gerekiyor. Her zamanki olduğu gibi bir şeyleri hatırlamaya ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden bunu bir kağıda döküp daha sonrasında bu kağıdı her zaman veya zaman zaman uğradığınız bir yere asıp görmek iyi olacak. Ben uygulamayı düşünüyorum. Bence siz de yapmalısınız. Bunu telefonunuza da koyabilirsiniz herhangi bir yerde. Ama önemli olan şey şu: bilincinizin açık olduğu bir yerde bulunması gerekiyor. Mesela sabahları uyandığınızda, sabah kalktığınızda burada bilinciniz açık oluyor ve bir şekilde gidip kafanıza düşünmeyi yönlendirebiliyorsunuz. Ama gün içerisinde bu çoğunlukla mümkün olmuyor. Sadece sürüklenip gidiyoruz veya geceleri bir şekilde düşünüyoruz. Bir yer bulup buna göre yerleştirmek bunu ve mümkün olduğunca görselleştirmek ve aklınıza durmadan tekrar etmek. Boş zamanlarınızda burada mesela kitap okumak dedim. Kitap okumakla alakalı kitaplara zaman ayırabilirsiniz. Bence boş zamanı kaliteli ayırmak bu oluyor. Yani okuyacağınız kitabı seçebilir, gezeceğiniz yere not edebilir veya yapacağınız sporla alakalı etkinlikleri takip edebilirsiniz. Bu farklı bir içerikle bunları takip etmeye devam edeceğim. 2025'teki seri şeklinde gidecek. Videoyu izleyen herkese teşekkürler. Şimdiden 2025 hepimiz için iyi geçmesini diliyorum. Unutmadan 2024'ün sonunda fark ettiğim ve 2025 için bence eskisi gibi hepimizin geri iyi olması gerekiyor. Yeterince kötü bir zamanlar veya kötüyü yeterince övdüğümüzü düşünüyorum. Neden iyiliğin eskisi kadar değersiz kaldığı bir dünyaya gidiyoruz? Hepimizin bir düşünmesi gerekiyor.
Bunun için hepimiz de bir şeyler yapmalıyız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Çok uzun oldu. Sonunda videoyu çektim.